Oh, finish your rice na. Finish. Done na, done. Say hi. Hi, everyone. Say hi, everyone. No, no. Hilig mo sa mga may black. Mm. Which one? Water? Oh, water. Finish your rice, ha? After you digging, ha? Huh? Huh? Okay. Sassy. Ay! Peekaboo! Ay! Peekaboo! Ay! Ingay mo! Halina, halina. Okay ka na? Ha? Happy ka na? Oh. Sumisay na. Ang init, anak. Sa totoo lang, ang init. Ay, talaga naman tatakas talaga, oh. Ano? Magalit ang kapitbahay, bebe. Ito na. Ay. Saslin. Talaga naman. Halika na. Dali na, dali na. No, no. Ay, grabe talaga. No, no. Ayan na. Saslin na. She's lazy, Come here na. Come here na. Ay. Because you noisy, Nana, galit na si mama. Galit na si mama. Dali. Lakas ng tupak mo talaga. Lakas ng tupak. Oh. Dali na, dali na. Dali na. Talaga naman. Mama, pindyan ko siya. Ingay mo doon. Tama na, ha? Inside na, ha? Opo, te. Oh, say hi na. Say hi. Hello. Hi.